Bonjour. Aujourd'hui, on va continuer la série d'électricité des nationaux sciences physiques. Aujourd'hui, on va parler de National 2014, donc l'électricité 4,5 points. On trouve dans les laboratoires des produits chimiques sensibles à l'humidité de l'air. Pour déterminer le taux d'humidité X dans un laboratoire, un technicien a choisi de réaliser deux expériences afin de s'assurer le coefficient d'inductance L d'une bobine B de résistance petit r et déterminer le taux d'humidité X à l'aide d'un condensateur de capacité C variable avec le taux d'humidité. مازال هنا كاينه واحد المقدمه. Donc منين يعطيك مثلا taux d'humidité، تقول taux d'humidité اش جابها l'électricité؟ مزيان، حنا ما قريناش شي حاجه سميتها taux d'humidité، vrai، ما قريتوش شي حاجه سميتها taux d'humidité، mais منين يعطيك شي terme جديد عرف بان غادي يعطيك la relation pour calculer هذاك ال terme جديد. مثلا taux d'humidité X ما شتيهاش كاع في l'électricité، c'est-à-dire غادي يعطيك واحد la relation، d'après ديك la relation on peut déterminer هاد ال taux d'humidité. مثلا غادي يعطيك la relation باش تحسبها، مزيان، وغادي يكون فيها شنو؟ غتكون فيها ال capacité C، حيت قال لك à l'aide d'un condensateur de capacité C، c'est-à-dire غتمشي déterminer C وتستعمل ال relation اللي فيها le taux d'humidité وغادي تخرج le taux d'humidité، très simple. اذا ماشي تشوف terme جديد صافي تخلع ولا شي حاجه، غادي يعطيك ال relation كيفاش غادي تحسبو، donc c'est logique. Donc, la partie الاولى, première expérience, s'assure de coefficient d'inductance d'une bobine. C'est-à-dire, on va chercher le L ديال la bobine. Le technicien de laboratoire a monté en série les composants suivants: un condensateur ohmique de résistance R est égal à 200 ohms, la bobine B, un générateur idéal de tension de force électromotrice E, un interrupteur K. إذا عندك conducteur ohmique, bobine و générateur idéal de tension وعندك واحد l'interrupteur. هادشي اللي كاين في ال circuit، quatre choses. مزيان. قال لك dans cette expérience on néglige la résistance petit r de la bobine devant R، c'est-à-dire ان عندك واحد la bobine qui est idéale، la bobine qui est idéale، donc tension entre les bornes ديالها غادي يكون هو L di sur dt، juste L di sur dt، c'est-à-dire ملي تكون عندك bobine عاديه تيكون tension entre les bornes de la bobine UL est égale à R fois I، petit r fois I، plus L di sur dt. ملي تعطيك bobine idéale، ما معنى idéale؟ C'est-à-dire la résistance interne ديالها تساوي zéro، donc تبقى ال tension entre les bornes de la bobine هو UL est égal à L di sur dt. مزيان. À un instant t égal à 0, le technicien ferme l'interrupteur et visualise à l'aide d'une interface informatique la tension UR aux bornes de conducteur ohmique. حنا قلنا دائما ملي تنتبعوا tension UR ديال conducteur ohmique، c'est juste pour déterminer l'intensité de courant électrique. صافي، مزيان. كما تشوف هنايا في ال figure 1، عطاك ال I en fonction de t. منين جبنا ال I en fonction de t؟ من هذه القضيه ديال ال UR. هما تبعوا ال UR expérimentalement، داروا واحد l'interface informatique pour visualiser la tension de UR و d'après la tension UR on peut déduire l'I. علاش؟ حيت selon la loi d'Ohm عندنا UR est égal à R fois I، عندنا واحد la proportionnalité entre UR et I، c'est-à-dire la courbe ديال UR غتكون تتشبه لها la courbe ديال I، c'est ça. مزيان. قال لك après un traitement informatique des données، il obtient la courbe de la figure 1. اذا من la courbe ديال UR استنتجوا la courbe ديال I اللي كاين في la figure 1. Donc, représentant l'intensité de courant I traversant le circuit. Donc, عندك I en fonction de T. شنو تيهمنا من هاد ال graphe كامل؟ Deux choses. عندك في ال régime permanent ملي تكون I constante، IP، normalement تسمى IP. IP شنو تساوي؟ ال IP هي ال E على R total. وبما ان la résistance interne ديال la bobine négligeable، c'est-à-dire غتكون هي ال E sur grand R ديال conducteur، E sur grand R. يعني الا سولك على ال E ولا ال grand R تجبدها من ال IP. شنو هي IP؟ هي l'intensité de courant électrique في ال régime permanent. مزيان. عطاك واحد، هذه الاولى، عطاك هنا واحد la tangente à t égal à 0، l'intersection مع l'asymptote max. هنايا شنو تعطيك؟ تعطيك tau، تعطيك tau ديال circuit RL. وحنا تعرفوا tau ديال circuit RL هي L sur R total. عاوتاني بما ان la résistance interne ديال la bobine négligeable, donc كتبقى لك L sur grand R ديال conducteur ohmique. الا سولك على L ولا grand R, donc غتجبدها منياش؟ غتجبدها من tau. Très simple. اذا هادشي علاش يصلح هاد la courbe normalement غير pour déterminer ال IP و les constantes اللي فيها هي ال E sur R, ou bien pour déterminer tau, pour déterminer les constantes اللي فيها هي L sur R. C'est ça. هادشي علاش صالح هنا. مزيان. 1 1 قال représenter le schéma de circuit et indiquer dessus le branchement de l'interface informatique. قال لك le branchement de l'interface est similaire à celui de l'oscilloscope. اذا غنتعاملوا مع هاد l'interface informatique بحال اللي تتعاملوا مع l'oscilloscope. شنو هما les bornes ديال l'oscilloscope؟ Les bornes ديال l'oscilloscope بحال تعرفوا كاين l'entrée تيكون عباره عن flèche وتيكون la masse. تعرفوا la masse كيفاش تكون. اذا تيكون l'entrée et la masse، صافي. يعني كيفاش دير؟ Donc غادي نشوفوا ال circuit حنايا. Déjà هنايا شفنا ال circuit ديالنا، غنشوفوا غير شنو فيها. Donc عندنا conducteur ohmique. حنا تعرفوا conducteur ohmique تدير واحد المستطيل تكتب فيه R. La bobine حنا عارفين كيفاش تكون la bobine. اذا ال conducteur ohmique كتلصقوا في la bobine مع générateur idéal de tension, générateur idéal de tension، وتزيد عليه شنو؟ L'interrupteur. تحطو في شي بلاصه l'interrupteur. Donc غيكون عندك générateur idéal de tension مع واحد l'interrupteur مع واحد ال conducteur ohmique مع واحد la bobine وتلصق، صافي، هادشي اللي كاين. مزيان. راه تما كاين جوج اسئله. قال لك عطيه ال circuit، صافي، عطيه ال schéma de circuit وزيد عليه le branchement de l'interface informatique. L'interface informatique علاش استعملوه؟ الا شتي هنايا: à l'aide d'une interface informatique, la tension UR aux bornes de conducteur ohmique. Donc, pour visualiser la tension UR entre les bornes du conducteur ohmique, داروا l'interface informatique, c'est-à-dire l'entrée ou la masse غديرها entre، غتكون ما بين ال conducteur ohmique، تكون aux bornes de conducteur ohmique. مزيان. تقول لي فين غادي ندير l'entrée، فين غادي نديرو la masse؟ فين غادي نديرو l'entrée وفين غادي نديرو la masse؟ مزيان. غادي نستغل هذا ال schéma اللي عندي هنايا. مثلا هذا ال conducteur ohmique، صافي، وهذا هو générateur idéal de tension. اذا لاحظ معايا دابا مثلا l'intensité الا درنا في ال position 1، l'interrupteur في position 1, donc l'intensité غادي تمشي في هذا le sens، حيت l'intensité تتبع le sens ديال E ديال générateur. Donc غتمشي في هذا le sens وغادي تهبط وغادي تهبط هنايا et cetera، تمشي vers ال gauche، غتمشي l'intensité vers ال gauche. غادي ترسم حتى ال tension ديالك vers droite، حيت l'intensité وال tension بالنسبه لل conducteur ohmique تنديرو convention récepteur, c'est-à-dire tension et l'intensité تيكون عندهم sens opposé، صافي. اذا UR غتكون vers droite، ال I غتكون vers ال gauche. اذا رسمت ال I هي الاولى، استنتجت منها tension entre les bornes conducteur ohmique vers droite. اذا vers droite، اذا flèche غتكون vers droite. اذا دائما l'entrée غادي يكون هنا، يعني فين ما غادي السهم، فين غادي السهم vers droite، اذا l'entrée خصك تلصقو هنا، و la masse منين بدا السهم. La même chose pour هاد ال question اللي عطاك هنايا. قال لك ال branchement de l'interface informatique فيه la masse وفيه l'entrée. اذا فين ندير la masse؟ La masse فين غادي السهم، و l'entrée منين بادي السهم، صافي، هادشي اللي كاين. مزيان. هذا بالنسبه ل question 1. Question 2: établir l'équation différentielle vérifiée par l'intensité de courant I. Et donc, pour établir l'équation différentielle, on va appliquer la loi d'additivité des tensions. قلنا لكم هاد l'équation différentielle toujours تتكون في les nationaux كامل، l'équation différentielle غير ال circuit اللي تتبدل. Donc كدير la loi d'additivité des tensions, tension E ديال générateur est égale à UR plus UL، وصافي، وتخدم هادي. غير ال UL غتعوضها باش؟ ب L di sur dt. اما قلنا petit r ديال la bobine ما كايناش، négligeable، donc ما غاديش تكون، وال UR غتعوضها بال R fois I وتخرج l'équation différentielle ديال I. Très simple. 1, 3. La solution de cette équation différentielle est I est égal à E sur R. E sur R, on a IP. 1 moins exponentielle moins T sur tau, exprimer tau en fonction des paramètres de circuit. Et donc, pour exprimer tau, pour trouver tau, شنو تنديرو؟ تنديرو dérivée ديال solution، تنعوضو في l'équation différentielle وتنخرجو tau. وكاع اللي كنتي ضابط مسائلك، circuit RL شنو تتكون tau؟ هي L sur R total، وهنا عندك غير R وحده، donc L sur R, donc tau تساوي L sur R، صافي. قال لك vérifier que l'inductance de la bobine B et L est égale à 0,4 henry. فين كاينه L؟ شنو قلنا؟ كاينه في tau. Tau تساوي L على R، صافي. ال R راه déjà كاينه، ما عطيك les données هنايا. R هي 200 ohms و tau غتخرج من ال graphe حيت ضروري خصك تستعمل هاد ال figure هادي. Donc tau قلنا هي l'intersection ديال la tangente avec l'asymptote تعطيك tau هي 2 millisecondes. Tau تساوي L على R. شنو تساوي لك L؟ هي tau fois R. Tau هي 2 millisecondes، غير خصك تحول ال seconde 10 puissance moins 3 وتضربها في ال R هي 200 اللي عطيك في الاول وتخرج لك 0.4 هنري. هادشي راه très simple، هادشي راه très simple. مزيان. Deuxième expérience. Pour deuxième expérience, détermination de taux d'humidité à l'aide d'un oscillateur électrique. قلنا taux d'humidité، قلنا كيفاش غادي دير، غادي يعطيك ال relation باش تحسب داك taux d'humidité. شي حاجه ما قريتيهاش في ال cours غادي يعطيك ال relation ديالها كيفاش غادي تحسبها حيت انت ما غاديش تجيك من السما. مزيان. Donc, le technicien réalise le montage expérimental de la figure 2, donc la figure 2, qui est constituée de la bobine précédente B de résistance petit r et de coefficient d'inductance L. دابا زادوا ال R، شتي هنايا زادوها ال R حيت la bobine précédente كانت idéale، قال لك la résistance interne ديالها négligeable، ولكن normalement ما تكونش négligeable، غير on considère que هي négligeable pour simplifier l'étude، اما normalement تتكون عندها résistance interne. ها ما دخلوا هنا ال résistance interne، صافي. اذا ماشي précédente، c'est-à-dire غتمشي ب les données اللي عطاك الاولى، زادك هنا petit r et le coefficient d'inductance L. L اللي حسبنا لقينا شحال؟ 0.4 هنري. مزيان. اذا une bobine، اذا ها هي la bobine، le générateur idéal de tension de force électromotrice E، اذا هذا ال générateur ديالنا، un conducteur ohmique de résistance R prime هو هذا، un interrupteur K à double position، double position باش يوقع ال charge ديال condensateur في ال circuit de charge et décharge de condensateur في ال circuit ديال décharge، un générateur G délivrant une tension UG est égale à K fois I, où K est un paramètre positif ajustable. اذا هو هذا générateur درنا. الا لاحظتي ال circuit ديالنا راه بحال عندنا في ال cours. اذا في position 1 غادي يوقع la charge du condensateur ومن بعد في position 2 غادي يوقع décharge du condensateur في la bobine. وبما ان la bobine عندها résistance interne petit r، غادي تكون عندي واحد l'énergie dissipée par l'effet Joule. داك الشيء علاش زادوا هذا ال générateur اللي عنده tension proportionnelle مع l'intensité ديالو، زادوه c'est juste pour compenser l'énergie dissipée par l'effet Joule اللي تسببوا هاد la petite résistance هنا. C'est-à-dire ان الريجيم هنايا ملي تنزيدو هاد ال générateur هذا، ريجيم غادي يكون périodique، غادي يكون régime périodique، les oscillations sinusoïdales يكونوا هاد. علاش؟ حيت هاد ال générateur هذا قلنا غادي compenser l'énergie dissipée par l'effet Joule. صافي، مزيان. وهذا ال générateur غالبا علاش؟ باش تنديرو l'entretien ديال ال circuit باش يجيونا des oscillations sinusoïdales. هادشي علاش تنزيدو هاد ال générateur هذا. Donc, après avoir chargé complètement le condensateur, اذا ملي غادي نشارجو complètement le condensateur, c'est-à-dire هنا ما غاديش ندرسو la charge du condensateur, mais on va traiter décharge du condensateur. Traiter décharge. Condensateur, le technicien bascule l'interrupteur vers la position 2, donc la position 2 هنايا. À un instant t0 égale à 0, خداو واحد nouvelle origine ديال le temps t égale à 0, figure 2. Donc غيوقع décharge ديال condensateur. La courbe de la figure 3 représente la tension UC obtenue lorsque le paramètre K est fixé sur la valeur K est égale à petit r. Donc, ملي تكون K est égal petit r، تنحصلوا على هاد la courbe هذا. إلا لاحظتي بأنها كي داير l'amplitude ها الوسط. إذا l'amplitude constante، c'est-à-dire عندك régime كي داير périodique حيت l'amplitude constante durant le temps. مزيان. حنا غالبا هاد ال cas هادي ملي تنديرو l'entretien pour obtenir ديال les oscillations sinusoïdales، غالبا هاد ال K خصها تكون تساوي ال R total. وحنا شحال عندنا من R في هاد ال circuit؟ ماشي في هادي ديال décharge، هاد ال R ما داخلاش. هي في هاد ال circuit هادي شحال عندنا من R؟ عندنا غير petit r ديال la bobine، c'est-à-dire هاد ال K خصها تكون تساوي ال R petit r ديال la bobine pour obtenir واحد الريجيم اللي هو périodique. داكشي علاش قال K est égal à R. De 1. Quelle est l'origine des oscillations mises en évidence par la courbe؟ Et donc, on a l'amplitude constante, donc régime qui est périodique. Établir l'équation différentielle vérifiée par UC. Donc, on va appliquer la loi d'additivité de tension. Tension du générateur est égale tension du condensateur plus tension de la bobine. Tension de la bobine, dans ce cas-là, il faut la remplacer par petit r fois I plus L di sur dt. ماشي بحال درنا في ال partie الاولى. ال partie الاولى كانت R négligeable. دابا هنا تدخل في l'expression ديالها و UJ تعوضو ب K fois I. ال K شنو قلنا؟ K هي ال petit r. اذا R fois I هنا، R fois I ديال générateur est égal UC plus R fois I plus L di sur dt. R fois I مع R fois I ديال générateur غتسامبليفيا وتخدم عادي باش تخرج l'équation différentielle vérifiée par ال UC. صافي، خاصها تخرج لك بحال l'équation différentielle ديال circuit idéal. حنا عارفين l'équation différentielle ديال circuit idéal حيت قلنا كاين واحد ال générateur غادي يدير l'entretien, c'est-à-dire غادي يكومبونسي l'énergie dissipée par l'effet Joule. C'est bien. 2, 3, قال لك la solution de cette équation différentielle s'écrit sous la forme UC est égal à U0 cosinus 2 pi T0 T. إذا عطاك l'équation, solution de l'équation différentielle. Trouver l'expression de la période propre T0 de l'oscillateur électrique. T0 كيفاش نجيبوها؟ تنديرو ال dérivée ديال ال solution وتنعوضو في l'équation différentielle. وحنا عارفين T0 كي شنو هي ملي تيكون عندك régime périodique. T0 هي 2 pi la racine de LC. من التالي خصك توصل 2 pi la racine de LC. غدير ال dérivée هذا وتعوضو في l'équation différentielle. الناس اللي ما تعرفوش dérivée cos هو ناقص sin. بعد دير ال dérivée هذا اللي داخل، ال dérivée ديال 2 pi T 0 t هي 2 pi T 0 غادي تخرج وتضربها في ناقص U 0 و sinus ديال 2 pi T 0 t وتعوض في l'équation différentielle. غتعوض ال UC وتعوض ال dérivée ديالها، dérivée seconde. اذا باش dérivée seconde يعني خصك دير ال dérivée الاول وتعاود ال dérivée الثاني وعاد تعوض في l'équation différentielle، حيت هنا يكون عندك ال dérivée الثاني وال variable اللي هو UC. وفي التاريخ خصها تخرج لك T 0 تساوي 2 pi la racine de LC. هذه كلشي عارف، كلشي عارف بان T 0 في ال régime permanent تيكون هي 2 pi la racine de LC. مزيان، نشوفوا واش مازال شي question ديال l'humidité. اذا l'humidité شنو قال لك هنايا؟ La capacité C de condensateur varie avec le taux d'humidité X selon la relation. شتي شنو قلت لك؟ قلت منين نعطيك شي حاجه ما عندكش في ال cours غادي نعطيك ال relation باش تحسبها. اذا ال taux d'humidité رمزوا له بال X, donc la capacité de condensateur est égale à 0,5 x moins 20, où C est donné en microfarad. ما تنساش ما معنى هاد الهضره هذه، c'est-à-dire ال C اللي غادي دير هنايا خصها تكون بال microfarad بغض النظر على هادو باش ما بغا يكونوا هادو. المهم ال capacité اللي بغيتي تدخلها هنايا في هاد l'équation خاص تكون C بال microfarad et X un pourcentage. هاد X راه تيكون بال pourcentage. مزيان، حنا شنو بغينا من هاد الشيء؟ نخرجوا ال X. هو قال لك déterminer le taux d'humidité X à l'intérieur de laboratoire. حنا بغينا ال X. اذا ال 20 تمشي لهنا، donc C plus 20 تساوي 0,5 X, donc X est égal C plus 20 sur 0,5. غير خاصك ال capacité، خاصك ال capacité. في l'exercice واش عطينا شي capacité؟ ما عطيناش ال capacité. هنايا قال لك هنايا bobine, résistance, générateur, conducteur ohmique, interrupteur, générateur كذا. ال capacité ديال ال condensateur هنا ما عندناش. C'est-à-dire, il faut tout d'abord calculer la capacité ديال condensateur ونحولوها لل microfarad بالعاني حيت ال relation خاص تكون ال capacité بال microfarad. اذا il faut convertir C اللي غادي تجينا بالفاراد خصنا نلقاوها بال microfarad باش عاد نستعملوها في ال relation. Donc هنايا pour déterminer C قلنا عندنا هنايا la figure، حيت ما يمكنش يعطيك هاد la figure غادي ما تستغلهاش. فاش ممكن نستغلوا هاد la figure؟ في ال calcul ديال T zéro, la période propre تكون ال somme من هنا لهنا. صافي، اذا من هنا لهنا جينا نشوفو هنا جوج أربعة أربعة و أربعة خمسة. إذا كل مربع فيه 1 milliseconde. إذا 2 وهنا تكون 4 وهنا 5، 5 millisecondes. إذا T 0 تساوي 5 millisecondes. Bien sûr خاصك تحولها seconde 10 puissance 3. وقلنا T 0 تساوي 2 pi la racine de LC. L هي اللي حددنا في ال question في ال partie الاولى، ها هي. تيبقى لك C هو اللي inconnu. تترفع ال carré وتتخدم وتتخرج C. ومنين تتخرج C قلنا ضروري نحولوها ل microseconde, microfarad, pardon, microfarad هنايا. علاش؟ حيت خصك تحطها بال microfarad وتخرج ال X ديالك. قلنا هي C plus 20 sur 0.5 وتخرج ال X. X ملي تخرج لك ما تضربها لا في 100 ما تقسم لها 100 ما دير حتى شي حاجه. داكشي اللي خرج لك تحط قدامه pourcentage حيت راه قالها لك هنا X un pourcentage. داكشي اللي خرج لك في ال X غتحط قدامه pour cent، تيخرج بال pourcentage. هادشي اللي كاين، c'est très clair, très clair هادشي. مزيان، بالنسبه لل solution، ال schéma de circuit قلنا يكون فيها générateur idéal de tension, conducteur ohmique et la bobine. غير خاصك ترسم tension entre les bornes ديال conducteur ohmique, tension، حيت فين ماشي السهم غادي دير تما l'entrée. ومنين بادي السهم غادي دير la masse. L'équation différentielle vérifiée. L'équation différentielle vérifiée par l'intensité de courant I, خاصها تخرج في التالي L sur R di sur dt plus I égale à E sur R. Solution d'équation différentielle قال لك حدد tau, tau خاصها تخرج L sur R et vérifier l'inductance de la bobine B. قلنا تخرج من هنا tau هي 2 millisecondes, هي 2 10 à puissance moins 3. قلنا tau est égal à L sur R, donc L est égal à tau fois R, غتخرج 0,4 كما عطينا 0,4 Henry. بالنسبه لل partie 2 قال quelle est l'origine des oscillations mises en évidence par la courbe? بما ان l'amplitude constante au cours du temps, c'est-à-dire un régime périodique, établir l'équation différentielle vérifiée par UC. هنا كاين générateur ديال l'entretien هنايا, donc UG est égal à UC plus UL وغادي تعوض UG ب R صغيره fois I حيت قال لك ال K تساوي R. Simplifier داك ال R I مع ال R I وتخرج l'équation différentielle. خاصها تخرج لك l'équation différentielle ديال circuit idéal. مزيان حيت قلنا كاين générateur اللي غادي compenser لنا l'énergie dissipée par l'effet Joule. Donc l'équation différentielle تخرج هي d carré UC sur dt carré plus 1 sur LC UC égale à 0. La solution de l'équation différentielle, قلنا la dérivée الاول, dérivée الثاني ونعوض في l'équation différentielle. T 0 في الثاني تخرج هي 2 pi racine de LC. يعني اللي كنت حافظ الدرس ديالك راك تعرف ال résultat final شحال صافي. و d'après la courbe عندنا 5 millisecondes هنايا ديال t 0, 5 millisecondes هي 5 10 puissance moins 3. قلنا ترفع ال carré باش يمشي لك la racine حيت t 0 تساوي 2 pi racine de LC. حنا بغينا C, بغينا نخرجوا C. اذا C غادي تجيك هي 1,58 microfarad. هي normalement تخرج لك 1,58 10 puissance moins 6 farad و 10 puissance moins 6 هو ال microfarad. هي تجيك هي 1,58 microfarad. مزيان. وفي الاخير قال لك حسب لي taux d'humidité هنايا. اذا pour calculer taux d'humidité غتخرج من هاد l'expression, donc 20 ديال هي donc C plus 20 sur 0,5 ودير ال calcul ديالك. C باش دير داكشي اللي خرجك بال microfarad. قلنا C خرجت لنا 1,58 microfarad, غدير 1,58 صافي غتحطها هنا في عوض C راها بال microfarad غتحطها ما تحول ما والو. غتزيد عليها 20 وتقسم على 0,5 غتجيك هي 43 وقلنا تحط قدامها pour cent, 43%. اذا le taux d'humidité X هي 43%. طبعا اذا منين نحط لك شي حاجه جديده ما تخلع ما والو راه غادي يعطيك ال relation كيفاش ت calculer. صافي غير تحترم les unités ديال داك ال relation. هذا هو الشرط. اذا نتمنى تكونوا استفدتوا في هذا الفيديو راه très simple هذا ال national. اذا حتى نتلاقاو فيديو جاي ان شاء الله. تبارك الله عليكم.